Efu atoli di leki commit you no depe u sido yaso 7 minuten over 1:30 voor de woko bakadina die idee fu du fu timung fu bakayali 2019 dan bijna fu no holi mi sevi dat mi taki wan bepaalde sani die kan de directeur senem gwe direct aan ontslag. Omdat mi no man begrijp na minister voor onderwijs, wetenschap en cultuur. Mino echte tutu mino man begrijp aan minister de. Omdat u begrijpt dat je de pikkie voor avond e-mail, laatste klas, de pikking, laatste klas dan tide, de go dino a petitie naar Nationale Assemblée. De pikking ja laatste klas. En dat in september a vakantie die passa dat de kiesie bericht dat die natoli die lekkie komitju en die natoli de anders. Dat zullen we dat horen. Maar voor no ja toli komitju faya wan so. Dat die de kiesie bericht in september. Taki den otapasito asiko. Hoe en hemelsnaam yo tapu asiko pere piki ja in die laatste klas die de moet maken examen. Dan minister legt den piki uit. Taki jo aba den gwa hafo. Aba den go du sang. Fa ukai woko. Ageke we woko ke kip zonder kop. A precies soto. Aso wat gezegd de redo. Want da ageke ke kip zonder kop we woko. Omdat de piki no ka doorloop. Wan studie. Tere do de laatste klas dat je ko tijden taki asiko na igodo de mugwa hafo. Zo to diploma yo gide in godsnaam. Hafo ime diploma. Aso yo ka diploma die yo gide. Dus tu minoma begrijp taki desaniaso e passa aidiwi onderwijs. Also je wisi taki ibiofen taki kanyasi ko mutapu avond ime yo oude stijl of van de mai kanyasa ni mutapu. Dat gide piki a ruimte meke de piki studeer af. Maar ik kan go tagi de piki voor derde klas taki yo tapu asiko. Dus na einde vakantie is dong. Efu miasafu na White Beach ibe go. Nee kisi wan so tu denka nee di de sibe a sang. Nee, belgwa directeur taki we tapasiko. Want dat die wanka veronderstel me. Want en dina be de wan beleid die stempel uit na het idee. Dat je wel bouwen san netjes af. Ja toch? Dat je bouwen san netjes af. Voor zo goed dat je de picking studeer af. Want ino kan leg me uit dat je ook de picking diploma voor HAVO en voor e-mail. Dat ga je toch niet doen. Want de competentie die brengen de picking bij. Na de competentie voor wat e-mail siko. Dat die de piki ja laatste klas voor avond e-mail. Dat je vindt dat je de piki ook wat HAVO of zo to siko de kan maken keuze. Wat voor rommel is dat? Nou gewoon rommel toch? Dus adenki, a visie, a paki se ja piki be abiasan ja wani goton, ja wani leli. Dus dat gewoon, want HAVO en e-mail zijn niet hetzelfde. Zelfs de vakken heeft je verschil. Want was er mij taki bij HAVO, je kiest scheikunde en scheikunde na ik voor volgens mij e-mail. Je begrijpt dus? A minister, ja je dus. Mesabi. Tutu mine begrijp a minister. Mij begrijp en geen seconde meer begrijp aan die saai taki. Dus mij begrijp de san jij wat niet doen. Ino kan sudon wat. Mi apoi take tafas miro denk ya baka in bureau wa sudon aan een deskundige nee de kengi pakise nee de teka besluit ja mira ibi besande zeker na White Beach kan ya sudon ja sudon gewoon ne sonne kan ya in sibi kisi wan dem dan alleen ik kan doen de zo toe zijn ja maar wanneer we praten serieus praten over beleid en guatapu voor onderwijs. Dan me denk ik dat ik kan doen de sanya. Na ad hoc beslissende kan je de sanya. Gewoon niet op one day dat je doet de sanya. En dat die ook gwenti kabafu na regering. Nee, maar je zou de omeleisi. Hoe zou je de omeleisi dat je de moet stop aan zo toe mentaliteit de. Die de mij kwam aan wasa ni bali ye. Chai pesi afu ginging. Tama wongila. Of tama fosi de fu stata ki no asani de we wan do no boom.
je fanya ala de piking die go de kiezen ja siko de waka eerste, tweede, volgens mij aan de derde klasse oude stijl bij de. Me kan je zo e-mail oude stijl. De piking door derde klas ne, yo tak ja siko e tapo te sanit samano de fu tapu ya siko e tapu no wanye next na wi si pede go. Asiko e tapu. Amusu de taki wansanya. Zeker kan de wansani. No. Wasanya de boom boy. Serieus wasani no de boom. Nyetaigi wasan no de boom. Wanneer bedoel ik overheid ik regering inoka sudon gewoon dat je oppo taki je doen wasan gewoon. En kom nog bij kijken, je gaat dan taki even informatie you kiezen van je hart ja zo. Dat je in september na ministerie informeer de piking. Minister amobete pakitas je. Ja toch, amobete pakitas. Want dat is geen beleid toch? Dat kan nog een keer beleid toch? En dan je takita piking go pai kabasevi fu begona asiko. Dat je ko belde piking in vakantie fu leg de. En luku van BVL stak. Is er nog we begrijpt dat je teken is die nog een keer reactie die aan minister Gita BVL. En met taigi, si kifeng, even toilet de no, si kifeng aan pisi pampilape. Wie si pay de skive, yo si te suko de fuko sube fopo, da wango taki. Jou begrijpt taki tu, na serieus as iko oppo, na gewoon baka por de pikyo go tampu, da wango taki. Of de raadadviseur ook kwa in fuko taki. En dan zorg jij ook, maar dat is geen beleid, dat is geen manier van regeren. Dat je nabi nodig toch? Na precies zo dat service aan voeden sikopiki die ben pai a lagere school aan Milo school toch. A hi vakantie a hi tende sama taki de pikin pai. Peisha te anang en futus tampu sido of sai du. A di one of two di for de for sikopo yoko yo go sido aan tafel aan fibos. Uko leg uit taki de sama di pai de monyo fene de Monica ba. Dan kan ik go luku amalga nyabe wan bai wan mo piki bete tas ja piki. No ago paya siko monya no man baya tas. Oncha ifenya moni de. Dan kan ik go luko me wakara piki woko di mu godu. Imu fene for love go tampa ini rei fu fene imoni baka. So chocho de sama namo sevi. Gewoon onnodig terwijl even je met een beleid, met een boem afspraken, doe de sani, kon de sani na gewoon. Dat probleem na dit toch? Want je bent daar om beleid te maken, af dat je de paai uit de belastingcenten. Maar je bent want to doen dus aan je doe, voor seliwi. Dus minister, tide bijna, ik ga go fu kwa usu. Sdon do wan bom, teke wan kanko wata, dai pakisei gon tapu boom. Pakisei gon tapu fu de acties die wan teke, aletje ke bijna jainu wan pedi wan iwai wan teke solo actie. Ine pe saman a de taman. Isab de sotu man de man de janya pe da bijna ala mai tampe lukwen gewoon me kama wan pe mensan. Wat ai wai pe mi pe toch? Iwai wan taki. Te taki da no asama mag piki. Asa nai goso. Dus we roepen minister voor onderwijs. Dat je in die geval dat je een movu dat je wanneer een succesvol schooljaar. Dat hij het doet des aan die moet doen. Dat hij het stempel van boembeleid die duidelijk die alles samen. En dat is servi een ministerie. Een hoogste gezag naar een ministerie. Dat hoor je aan de afspraken en tjaya san koboen. Akan dat je abi een idee maar bespreken. En dat we lukken van san niet waka. Maar kota ki je draagt sani op en soms sani no bun sefi bi kijk van de pikin daar. Van je tapu de pikin die ja laatste jali taki dem guawantasiko. En dat is toch rommel? Dat leg me uit zo to diploma yo gide pikin no leg me uit. Leg me uit zo to diploma yo gide pikin. Bika de competenties die brengen de bij de afgelopen toeriali na competenties voor email. Voor de pikin ma profileer tapa a niveau de. Dan hoor je chai den guawantasiko. Dat zou je ook kiezen. Dus dat is mij begrijp. Echt, hij go boven mijn verstand. Daarom maak ik hem tagja desnoods op.
De lion tas. Wana zo lauw san je doen. Dus, echt, Iron Lady, teke gadu begi. Teke ting, aan je staf. En voor de man draai wan cursus ju communicatie. Me kere man daaien ju. Ja? Me kere man daaya cursus communicatie ju. Dan denk je dat je dat is aan je pipiki zo. Maar natuurlijk, deze man, me actie theater, want daar heb je ruimte bakken, want even na zo arregeren me go om. Pats boom, je doet sani. Sandi sama moet teke seka. Ze veke van de piki jape, i bayala isiko sani, de benodigheden die abidja siko ya. I bayala kaba. Den, i teke seka, i go pai fasiko da gewoon in vakantie de my belly. Taki in guata asiko. Yuani no wani in guata asiko. No asama no makenyen. Max misbruik toch? Want zij nemen van het ministerie voor gide piki aan toegang, aan ruimte, beter gezegd, voor sluit als code af. Maar je abade piki gwa voor weet ik veel zij je doen. Dus men hoopt dat je verandering kwa niet de man de scope piki goti ja dena tama wabi dat jij niet gongo saboto dat ik zie dat jij aan jij. Maar we bigi gi atoli want atoli leki kabato. Dat we bigi gi. Maar dan me hoop dat je daar na maar doen aan ook toe. Me hoop bika kasi ja pu gi de bigi pe ogu ma Iron Lady gi de bigi dat kan nou wisi pe de go. Toch was ik e tapu. Dat kan je niet maken. En me hoop dat je de volksvertegenwoordigers, de 51 die Janja Nationale Assemblée, die a volk fuzana kiezen, dat je teke ten en de vetigi a volk fuzana. Want dat kan dat ik apure piki zomaar go potja want asko. Dan